Shalom, hamu amanami inanami sebelum acara mulai. Ubabotok kami di acara nomor sia kur parupuan. Mulai tema di suata, mulai tema di hita. Tapu kama parminggota tapuji batu hatta. Marite ede 200 onom ayat sada sahatu ayat tolu. Mar hite guarni de bata Jehovah nikudo hoda de bataku to na tergantung di hapinor silang humoko pami ay hodo hapurusan nami marodopon rimas ni de bata dohot panuruan ni patik dohot panolsonin roha sesesa jala urasi madosa sian rohanami marhite todim na badiai jala pargugui mahami maralohon roha sibuk dohot hisap-hisap do sakap-sakap ni roha lahu mangiutoko namangolu jala namanggonggomi rab dohot amai dohot tondi porbadia rodi saleleng nileleng na amin. Tangion hamuma patik di debata iman atar surat di sada Korintus biduonom ayat 20 ayar gado hamu ditobus dibaheni pasangap hamuma debata marhite-hite daging muna dohot marhite-hite to dimuna ay debata do napunai ima sahakna atong rak mangido gugu mahita tu debata taringok tu patik nai Ali Tuhan debata saya pergugui mahami mangulahon nahom barat tu patikmi amin.
Sian hurungan dosaki, Roh Tuhan, Tuhan luar dimudarni, Yesus Allah Tuhan, masa rohanku maklumi pas, kami memohon bepogo, gavena hiasta rohaki, Yesus Allah Tuhan, sian hosti, Yesus Allah Tuhan. Tapoduk be marohatta manopoti dosatta. Ale debata nami na marasi roha jalana badia. Aman nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu julum. Huhilala hami rikot do asinirham disaluhut hami halak pardosa. Alani ido ubahen na hupaserep hami direnami selarion ro di jolom. Jala huparhotopot hami. Tung na jod do hami mandibil sian akka dalam munabadiai. Songo saya pahot ma asini roham di hami marhite panidangion doh tagugon nito di perbadia. Asa tarapul situ tu rohan nami majuho. Ahuna punaho hasangapa madi debatana di gijang. Amin. Tuhan Yesus memuji pujian, bolong menidam, godaan sualani Tuhan Yesus menolong hati, rodin berdua gijang, Sai Yesus domaki. Hatan itu hatta songon epistel di mingguta di arenon imana tersurat di buku Yesaya bidu 50 mamuka saya opat 1 ayat sia tajahama marsikap soring urupan ni Jehovah do naposona naburju mangoloi ibana nunga dilehot Tuhan Jehovah tuau dila sisean asa huboto pasabam rohani na loja marhite sian hatai saya disungguli doa ganup sogot dipatinggil pinggohlu marbinege songon sisean Jehovah pinggolo, jalan dan mancingkel jegelau,
dang sumurut au tukudi. Hutarehod do balik tang guruku tu halak nama kalisingiau dot huruppu tu halak nama mastapi. Dang hutabuniho buhikku maradopon haurahod do tijur. Alai Tuhan Jawa do mangrupi au, dibayani dang taur au, halani babahan do buhiku songon batu ping, ayu boto hianaso tagamon tarur au. Jonok do ibana nama mitoriau ise naing maruhum doho tau atong marluhut mahita ise suhut alokku maruhum di pajonok matuau. Ida mas sayupan itu menjamu badoa, tunggu saya mana Tuhan au. Ida mas sudedo nasi. Ima sahatna martua do akan atu mangihon hatani debata jalan no peopsa. Amin.
tahadidak ko maha porsiautai songon na hinadidak ko nidong atas sa porsiau di sedok portibyon ra mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama pargugo no satu dosan natu mo palangit do tano au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasasadai katai namadok mulak mangulu do sogot dang ni halak nong mate doh jangoluan no sora suda amin.
Tikting di Minggu Mare-Mare 2 April tahun 2020 tolu. Bagian Parjolo. Guarni Minggu. Guarni Minggu ta sadarion ima Minggu Mare-Mare doho tema pinuji manaro di bagasan Tuhani. Bagian napaduahon 1855 hipas dodak danaki suang songoni nang natorasna. Bagian napatuluhon mahatid dakkon haporsiaon. Di hari sadarion Minggu 2 April 2020 inganan nasida Jalan Kiai Haji Usman nomor 170 RT 02 RW 08 Kukusan Beji, nomor induk register 2000 walu Manang kelompok Jordan. Mulu hadir donarsida di son, dipangiduhami sian joloon asa jongjong manasida asa ditadar wasta. Mau lihat ya mamang. Palimahon padidion nabadia. Di hari Minggu 16 April tahun 2020 di Parmingguon Arian pukul 10. Patupaon ni Ruyata do padidion nabadia tunatoras nanaing mabuan dana tu padidion nabadiai asaro marguru di hari Kamis 10 April 2020 pukul 10 manang jam 4 sore maringanan di gereja huhut mabuat surat pengantar sian sintuawi masing-masing do fotokopi akte lahir manang surat kenal lahir ni dana nanaing tardidii. Bagi ponopon ruhut parmahanion dohot pamisangan manang RPP. Mamuk kesadarion Minggu 2 April tahun 2020 hona ruhut parmahanion dohot pamisangion do sian huriatta ima di bindu 2E Evelyn Krisanti Nababan. Nomor induk register 55 sada manang kelompok Bethlehem di siala naung gabe parugamo na asing nasida. Bagi papituhon pangebatian ni huria. Di hari sadarion Minggu 2 April tahun 2020 rodo mengebati huriata Korama HKBP Cipayung Cilangkap. Resort Cipayung Cilangkap Distrik Walu, DKI Jakarta, patubegehon di puji-pujian di Parmingguata Tikion. Mau lihat di haroroni amang. Pawaluhon, pertanyaan uik, manang sermon kategorial dohot parguru malua. Domu tu minggu passion, perningotan ari hamamate di Tuhan Yesus, do perningotan ari haheheon di Tuhan Yesus, pertanyaan unik week siganupari do hari Rabu do hari Kamis do sermon kategorial persiajar perguru malua do bimbingan pranika memuka Senin 3 April sampai dengan Minggu 9 April 2020 Mas Soho Majolo. Soso-soso tuganup bunguan kur HKBP Depok Sada dan pos parmingguan Arko asareta madohoti huhut patubegihon di puji-pujian di pertanyaan ini. Jadwal ibadah Pasion Jumat Agung dan Paskah HKBP Depok Sada taidama di lembaran warta. Pasiahon, tikting naso jinahahon dohot berita perhepengon tajahama di warta jemaat elektronik na pinaturen ni huriata marhite WA wiktabe. Sunguni matikting masa di huriata di bagasan mingguon, saya di pasu-pasu tuhatta may tahu sangap di guarna.
Damen debata na sumurong sian saluhut naroha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas ma dihita saluhut na amang inang. Selamat bergabung ma, selamat datang di Punguan Kor Ama HKBP Cipayung Cilangkap, Resort Cipayung Cilangkap. Selamat marparsauran naulima dihita di minggu sadarion, saya Tuhan de Batama, nama nupak pasu-pasuna doho dilehon hahipason nang gajang di umur dihita. Di minggu mare-mare di hari sadari, dungi di nalam jonok nasida tuhuta Jerusalem tu Betfage dohot Betania, na di lambung ni dolog jetun disuruh Yesus masih seyana dua halak, di dogma tu nasida. Laho mahamu tu sosor na di jolomunaan, jadi disibong orhat donasida jala dapot sado anak ni halodei tambat dikan harbangan di alamani, jadi ditanggali nasida ma. Dungi adong mahalak na jongjong disi namandok tu nasida, namarhua dohamu nama nanggali anak ni halodei, jadi di dogma songon natinonahon ni Yesus tu nasida, gabe di pasombu ma. Ditogu nasida ma anak ni halodei tu Yesus, dia pehom ma ulos nasida tu atasna, jadi marsihundul ma Yesus disi. Jala torop do halak akap na pahembakon ulos nasida tu dalani, na deba manalihi aka bulung rata sian ladangi, laho mangaparhon tu dalani. Ia akana dijolo nang akana mangihut sian pudi, say laho tuhuta Betania rap dohot na 10 duai ala nong bot ari situtu. Ido ianggo sahatna. Dihamua kamang dohot tamu kainang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Molo jatuh cinta sahalak nabar baju manang sahalak doli-doli. Pasti do adong perjuangan na dipatu panasida boha asa saut nian. Pasti dia akan melakukan banyak hal. Upaya dipatu pa si Noak, si Abraham, do si Job. Naholong roha do nasida tu debata ido pola ikon AHP na didok Tuhan debata nasi nurun ni Tuhan debata tu nasida ikon do ulahonon nasida. Demikian juga kehidupan Tuhan Yesus yang mengasihi Tuhan Allah Bapa. Dia mau melakukan apa yang dikehendaki oleh Allah karena dia memang mengasihi Bapa. Demikian juga dengan kehidupan kita umat manusia. Jikalau kita betul-betul mengasihi Tuhan Yesus dengan kesungguhan hati, maka perintah Tuhan Yesus, firman yang disampaikan oleh Tuhan Yesus, ido nataula doho natahangoluhon di bagasan pardalanan ningoluta. Molo tutu si tutu dohita holong rohatatu ibana. Tetapi jika cinta itu tidak melekat kepada Tuhan, kita akan setengah-setengah melakukan firman-Nya. Amang inang nahina holongan, headora mungkin
kita berdoa manang hea tabigi adong sasahalak mandok di bagasan tangiang na. Sesama dosa nami asa unang tarabat pasu-pasum nana yang lehonomu Tuhami. Hea dohi tamandok konsongoni. Seringate. Seolah-olah dosa itu menjadi penghambat bagi kita laho pasauton pasu-pasu ni Tuhani tuhita. Tetapi molota jaha di Rom bindu walu firman Tuhan katakan dari Rom bindu walu ayat 35 sahatu ayat 30 sia di situ ditekankan dangadong daboi memisahkan kita dari kasih Allah. Jadi dos-do pasu-pasu ni debata tu saluhut halak kepada orang berdosa dan kepada orang baik. Lihatlah Tuhan memberikan sinar matahari kepada orang baik dan orang jahat. Tuhan juga menurunkan hujan di atap rumah orang baik dan di atap rumah orang jahat. Tuhan juga menganugerahkan nafas hidup, kesehatan bagi orang baik dan bagi orang jahat. Tetapi dalam hal ini yang membedakan kita adalah persoalan iman dan karakter kita. Bagaimana kita boleh merespon cinta Tuhan. Merespon kasih karunia Tuhan di bagasan gulmit ningoluta. Molo halak naburjuhita na marhapor seao na togutu Tuhan Yesus dang be ikon ulahonota akan najati. Dang be ulahonota akagabus dohot tahatindakon akahatana sotutu. Tetapi kita mau hidup di dalam ketaatan sebagai hamba Tuhan. Kita tidak akan cemburu nang pesongon nama mora akan najatan. Nah patupa aka ulau nasedenggan. Enggak usah kita cemburu kepada itu. Karena apa? Mereka akan menuai kebinasaan. Kita akan menuai kekekalan di dalam Tuhan. Amin. Maka sebagai umat yang mengasihi Tuhan, yang mencintai Tuhan Yesus, kita diarahkan untuk senantiasa memohon hadirat Tuhan untuk menuntun langkah hidup kita supaya kita boleh tetap konsisten melakukan apa yang benar di jalan-jalan Tuhan, tidak terikut-ikut terhadap jalan-jalan orang fasik, tidak terikut-ikut kepada perbuatan pangalaho akan asosuman di akaparjati. Ido nakingani molonata jaha amang inang diturpuk epistel di Yesaya 50 ayat 41 ayat sia a. Di situ sudah ditekankan kepada kita bahwa Tuhan Allah telah menganugerahkan kepada kita ima dilasisean. Atong molon nenga di belehon Tuhan debata tuhita dilasisean berarti ikon akan nadenggani mana keluar sian pamangata. Akahatana dengganima na patoguhon rahima na memotivasi ni dongama ido na keluar sian pamangata. Lidah kita pakai untuk menjadi berkat bagi banyak orang. Lidah kita bisa kita kendalikan untuk tidak mengeluarkan kata-kata kasar, kotor, keras. Itu makanya naking didok di Yesaya 50 ayat 4. Nunga dilehon Tuhan Jehovah tuau dilasisean. Asa huboto pasabam rohani naluja marhite sian hatai. Hatani Kristus, hatani debata firman Tuhan nang masuk tu bagasan roha, nang pikirata, nang tajaha ganu manogot, nang dipartariason tuhita ganu minggu. Ima hatani Tuhani, na berkuasa di dirita, jala ima na boy tapakaluar siang pamangata, asa boy hita pasabapon roha akan naluja.
mangapuli akan namar sakroha, patoguhon akan nagale. Firman Tuhan kita tabur melalui lidah kita, memperkatakan perkataan yang baik. Dan orang yang juga mencintai Tuhan di dalam kehidupan setiap hari, dia akan uduk manangihon hatani bebata. Itu makanya dikatakan di Yesaya 50 ayat 4b 1 ayat 5. Sai disungguli doa ganup sogot, dipatinggil pinggol hur marbinege sengon sisean. Nung ngadibuhay Tuhan Jehovah pinggolhu, jaladang marjekel-jekel au dang sumurut au, tupudi. Marbinege songon sisean. Mendengarkan seperti seorang murid yang mendengarkan penjelasan gurunya. Yang mendengarkan dengan penuh keyakinan, dengan penuh ketaatan, dengan memperhatikan secara seksama. Adong dohalak hudul doi mana mambege alai dang mian ahana dibegenai. Disukum mah aharun naking eda jamita dari minggu ini nakan. Imada menarik kian. Songon natar hototong dawin nakan. Imatong manaking topik na. Imadan lupa awin nakan. Marbinege alai dang diparate-atehon. Ada orang yang mendengar tetapi tidak memperhatikan. Tetapi firman Tuhan katakan disungguli doa ganuf sogot, dipatinggil pinggolhu. Dipatinggil pinggol ta laho manangihon hatani Tuhani. Dan inilah yang dilakukan oleh murid-murid na dua halak na disuruh Tuhan Yesus. Laho mahamu tu sosor na di jolomonaan. Jadi disibongot hamu tu si dapat hamu matambat di si sada anak ni halode. Nasodung dope hinindulan har-hari jalatogu hamu mai tuson. Kita lihat bagaimana mereka konsisten mendengarkan yang diperintahkan dan disuruh oleh Tuhan Yesus. Tuhan Yesus katakan, jadi molotung adong namandok tuhamu. Namarhua dohamu, dokhamu ma narikot doi di Tuhani. Jalati budo pasuangon nai tuson. Ternyata apa yang dikatakan oleh Tuhan Yesus kepada dua orang yang disuruh betul terjadi. Ada orang yang bertanya. Apa yang bertanyakan di ayat 5. Dungi adong mahalak na jongjong di sina mandok nunasida. Namarhua dohamu. Namarhua dohamu nama nanggali anak ni halodei. Kalau seandainya mereka orang yang penakut, pengecut. Bisa saja berdalih. Imadah dan pula marhua naking hami nina. Tetapi apa jawaban mereka? Apa yang difirmankan, apa yang dikatakan oleh Tuhan Yesus, itulah yang mereka katakan. Tidak ditambahi, tidak dikurangi. Inilah yang mau diingatkan kepada kita. Tangi marbinege, mendengarkan dengan sesama. Itu makanya setiap kali para agenda manjahahon epistel manang firman Tuhan, selalu didok tu hita, martua do halak na manangihon hatan debata dohot na umpeopsa. Martua do halak na manangihon. Itu juga Tuhan Yesus katakan, hamu namar pinggol hamu ma. Orang yang memiliki telinga biarlah hendaknya mendengar. Mendengar dengan seksama dan melakukan apa yang diperintahkan oleh Tuhan Yesus dengan sebaik-baiknya. Sebagai bukti cinta kita kepada Tuhan. Inilah makanya amang inang nahi naholongan ketika firman ini diperdengarkan kepada kita. Murid-murid itu juga melakukan didok dosongon natinonahon Tuhan Yesus. Ido nadidok nasida tuhalak naro tunasidai. Dalam hal ini boleh kita lihat amang inang nahi naholongan bahwa ketika kita sebelum melakukan apa yang Tuhan kehendaki,
Tuhan tahu apa yang patut dan apa yang layak untuk kita lakukan ke depan. Dakya di pasombu Tuhani kita melakukan tugas panggilan kita tanpa pembekalan dari Tuhan. Ido nanana yang didok di bagasan turpuk nakingani. Tuhan terlebih dahulu membekali. Tuhan terlebih dahulu melakukan atau mewejangkan atau menasihati apa yang jawaban yang harus mereka perkatakan ketika ada orang yang bertanya. Itu makanya mereka menjawab, narikot doi di Tuhani jalatibudo pasuangon naituson. Tuhan akan selalu berada bersama dengan kita. Tuhan selalu akan bersama dengan kita melakukan tugas kita masing-masing. Entah dimanapun kita melakukan pelayanan atau tugas panggilan itu. Amang inang dongan saha porsiaon nahi naholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Dung dapot sisian anak ni halodei. Dia pehon nasida ma ulos natu atas ni halodei asa boy hundul Yesus. Dungi maruan mahalak laho pahembakon ulus na tudalan. Jala adong musena membuat akabulung rata sian ladang nasida. Untuk mempersiapkan supaya Yesus boleh berjalan memasuki Yerusalem. Namar latat patan amang inang bahwa sandok na adong di nasida dipelehon doi tu Tuhan Yesus. Manang ahape na adong di nasida dibuang may jala dipelihon laho manomu haroro ni Tuhan Yesus masuk tu hutan nasida ima tu Yerusalem. Tuhan Yesus memasuki tempat itu di dalam ketaatan sebagai hamba Tuhan. Hamba Tuhan yang mau menderita. Dia tahu penderitaan sudah di ujung mata. Tetapi dia mau memasuki itu. Dia mau taat untuk menyerahkan hidupnya. Seperti bagaimana dia boleh melakukan ketaatan. Karena dia adalah anak Allah. Kehendak Allah ikon saudo. Kehendak Tuhan dibata ikon saudo di tonga-tonga ni parnguluan ni Tuhan Yesus. Laho paluahon jolma manusia. Sian dosa. Doho sian hamatean. Dan memang ternyata amang inang nahi nahulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Adong kekecewaan mungkin yang terlihat di dalam kehidupan orang-orang Yahudi pada waktu itu. Karena sesungguhnya yang mereka nanti-nantikan adalah Mesias yang mau menyelamatkan mereka dari penindasan jajahan Romawi. Sehingga mereka boleh hidup dalam kejayaan seperti pada zaman Raja Daud. Tetapi ternyata kalau dilihat dari gambaran mereka ada sedikit kekecewaan karena apa? Tuhan Yesus yang memasuki ke Yerusalem itu tidak datang dengan kuda perang. Alai di atasnya anaknya halodedo. Tetapi dalam hal ini sekalipun itu terjadi, mereka tetap mau menyambut Tuhan Yesus. Mereka menyambut dengan kesungguhan hati dan bahkan di dalam ayat itu dikatakan di Yesaya, Hosiana pinuji manaro marhite-hite gowarni Tuhan Yesus. Di marhite-hite gowarni Tuhani. Dalam hal ini mengingatkan kita amang inang nahi naholongan bahwa ternyata dalam kehidupan kita mungkin apa yang dipikirkan orang lain tentang kita tidak selalu ada hal-hal yang memuaskan atau tidak berkenan terhadap orang lain. Tetapi apa yang menjadi kehendak Tuhan dalam tugas panggilan kita, dalam perutusan kita, itulah yang harus kita lakukan dalam kehidupan kita setiap saat. Sehingga dalam hal ini ketika umat pada waktu itu boleh memberikan apa yang terbaik menurut versi mereka. Adong nama pahembakon ulus natudalan. Adong nama membuat bulung rata sian ladang. Doho laho manomu doho membain ulus nasida tudalan. Untuk menyambut Tuhan Yesus. Dalam hal ini mengingatkan kita. Supaya kita juga boleh terpanggil
untuk menjadi orang-orang yang mau mempersembahkan apa yang patut kepada Tuhan. Mempersembahkan apa yang patut untuk kita persembahkan sebagai rasa syukur kita kepada Tuhan dalam kehidupan kita setiap saat. Maka dalam renungan ini, songon hamauliateo nirohata tu debata, porludo ikon tapatupa doho tapatuduhon holong nirohata, marhite pelian na khusus. Laho sebagai rasa syukur kita kepada Tuhan. Dalam hal ini bukan persoalan materi, bukan soal besar kecil, tetapi molo tabereng di buku endeta onom ratus sia puluh sada, buku endeta mandok hupasaha matu Yesus saluhut na ngoluki rodi nang pambahenaku saluhut na tikiki. Jadi dikatakan roha dohot ngolu nang tiki. Mempersembahkan segala sesuatu itu yang lebih bagus daripada sekadar memberi tetapi di bagasan sungut-sungut. Daripada sekadar memberi tetapi di baliknya nanti ujung-ujungnya hitung-hitungan. Hitung-hitungan jasa, hitung-hitungan ahanan di patupa. Tetapi dalam renungan ini diingatkan, aha mana ikom pelehonota tu debata. Saluhut na adongi mana dihitai. Tapi lihumai. Sebagai syukur kita di dalam setiap anugerah berkat yang Tuhan boleh nyatakan kepada kita. Amang inang nahi naholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Di bagasan Minggu Palmarum, ima mare-mare, dihita laho paingoton. Bahwa kita ini adalah umat Allah yang sudah ditebus, yang sudah diselamatkan. Dan Tuhan terus akan senantiasa boleh berkarya di dalam kehidupan kita. Dan Minggu mare-mare manang Palmarum, paingoton hita bahwa ini merupakan tanda penyambutan, tanda sukacita dan tanda peristiwa besar yang Tuhan akan Allah nyatakan bagi kita memasuki dan menjalani peringatan hari keselamatan yang Tuhan karyakan dalam kehidupan kita di dalam penebusan Tuhan Yesus. Minggu mare-mare kita akan mengingat bagaimana Tuhan Yesus memasuki Yerusalem yang awalnya dia disambut dengan sorak-sorai, dengan disuarakan Hosiana pinuji manaro marhite-hite guarni Tuhani. Dan di Yerusalem juga dia disalibkan, diburai doh dilising. Dan inilah yang menjadi peringatan kepada kita inang amang. Bagaimanakah bukti kasih kita kepada Tuhan? Bagaimana kita boleh mewujud nyatakan cinta kita kepada Tuhan karena Tuhan sudah terlebih dahulu mengasihi dan mencintai kita. Maka dalam renungan ini diingatkan kepada kita, biarlah kita boleh tetap taat sebagai hamba-hamba Tuhan yang setia, yang mau melakukan apa yang patut dan yang berkenan di dalam panggilan kita. Sekalipun kita mengalami penolakan, sekalipun kita mengalami hinaan, sekalipun kita mengalami pukulan dan segala macam, tetapi taatlah, berimanlah kepada Tuhan. Mau memperkatakan firman Tuhan sekalipun seolah-olah ditolak dan tidak didengarkan. Tetaplah setia mendengarkan firman Tuhan. Sebab itulah yang menjadi tuntunan, penuntun langkah hidup kita. Maka dalam renungan ini, biarlah dalam setiap aspek kehidupan kita, kita puji dan muliakan Tuhan. Karena firman Tuhan mengatakan, pinuji manaro di bagasan Tuhani. Biarlah kita yang datang bersekutu di rumah Tuhan, kita datang di dalam iman yang teguh, mau memuliakan Tuhan dengan perkataan, dengan sikap dan segala sesuatu yang kita lakukan sebagai hormat dan kemuliaan bagi nama Tuhan. Amin. Martanya kita. Mauliate rohanami diho ali Tuhan. Di pasu-pasu diramotiho ngolunami sa aroditikyon.
mau liate di hatam nang marsaringar di tonga-tonga nami. Dusungguliho hami duho Tuhan, asat toktong hami marsihohot di hasitongan ni hatam. Sebagai bukti holong ni rohanami tuho, hami mian di bagasan hasitongan ni hatam. Jalanung nga dilihoko tu hami dilasisean, asa huboto hami pasabapon rohani na loja. Jala dipatinggil ho pinggol nami mambigi hatam na badiai. Asa hatam na badiai matuhan, nagabebuhal nami, laho menuntun jalan hidup kami. Asa toktong hami marsihohot di hasitongan ni hatami. Mau liate ma di parsauran nami rap dohot Korama HKBP Cipayung Cilangkap di Minggu Sadarion. Atong pasu-pasu ma parsauran nami on ali Tuhan. Pasu-pasu ma ama nami saluhut na naro sian HKBP Cipayung Cilangkap. Ho mana mangalehon hahipason, ho mana toktong mamasu-masu saluhut gulmit ni ngoluna sida. Nang diaka acara nami di bagasan Sadarion, acara ramatama na mangihut pe, ho mana toktong manjongjongi parpungan nami Sadarion. Ali Tuhan, say ho mana toktong mamasu-masu hami di pardalanan ni ngolu nami. Molotung pe adong aka hamaolon, aka pergumulan, doho aka masalah-masalah na dok-dok di bagasan rohan ng pikiran nami. Humana mangurupi hami, mangalihon bisuk di hami, asabui hami menyelesaikan saluhut na aka pergumulan nami i. Asima roham di hami Tuhan. Nang disaluhut ruas ni huriam na di bagasan hagaleon ni pamatang sialan ni parasahiton, say humana mandaw ni nasida mambolokon saluhu aka sahit. Lihon hahipason tu nasida aliamang. Nang dibagasan tikyon mangido hamid disaluhut ruas ni huriam. Nang dipasu-pasuho marhite rumah tangga ale dangadong dope keturunan di nasida. Sayho manotoktong Tuhan na mangalehon keturunan tu nasida. Asatung sikoplas ni rohan nasida mangalugahon rumah tangga na asima roham Tuhan. Anak doho boru akan naposo bulung. Nang tang umurna nunga mampan di parkarejoan nunga matoras. Ale dangadong dope kasirokap ni tondi tu nasida Tuhan ho mana patuduhon na kasirokap ni tondi naganup. Asa tung siko plus ni rohan nasida mandalani ari-ari ni ngolu. Marhite na di jauho nasida tu parngoluan parsaripeon. Asima roham di natoras nasida nung atung sihol nasida asa paidaida nasida anak doho boru nasida marumah tangga. Asima roham Tuhan patuduhom maka sirokap ni tondi anak doho borumi. Tuhan di bagasan tikyon marlas ni roha dohami, siala di lehokodo sada anak bawa di tonga-tonga ni keluarga amang galetong sianturi inang setia maduma boru manurung. Sayho mana mamasu-masu dak danaki, asa ibu rumah godang di bagasan pangaramyo tiomu, jala mangalihon bisuk tua kanatoras nasida, laho pagodang-godang doho manggajari anakonna, asa manada di hasitongan di hatam. Nang disaluhut aka ulaun-ulaun ni hurian nang dipatupa di tonga-tonga ni huriam. Ramoti maali Tuhan aka parhalado rap doho ruas ni huriam. Asa bergandengan tangan hami mendukung doho patupa aka pelayanan na dumenggan tonga-tonga ni huriamon. Tuhan tung macalungun situtu do rohan nami siala adong do ruas nami. Nahona hukum siasat gereja di bagasan mingguon manang hona RPP. Ima si Evelyn Krisanti na baban. Pasu-pasu manatorasna, sayho mana patoguhon roha. Jala toktong maho Tuhan na mga ramuti saluhut na ruas ni huriam. Asa unang be adong namunggil siyan haporsyaon na tuho. Tuhan mauliate ma di parsoran namin ni Minggu Sadarion. Asi maroham di hami ho manatoktong namandongan ni hami arian nang borngin. Nang dinamardumusirang pe hami Tuhan siyan bagas joromon. Manguduti aka ulaon na maragam doho pardalanan pe. Ho manaman joluan nilakan nami mangaramuti daging doho tondi nami. Asi maroham di hami Tuhan sesa dosa pangalausion nami. Asa tamahami gabi harbauran ni pasu-pasum. Mangasahon guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus.
martangnya kami tuho. Amen. Di hamua kamang do tamu kainang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus di joloni garejata adong do poti parasian ima mendukung pelayanan di tonga-tonga ni huria. Saya sima rohani tuhata jala di bagasan lasti roha boy mayanon tapa masuk nadong nasya kitai tu bagasan poti parasiani asa boy tung sikko mardalan saluhut na aka program-program taringot tu pendanaan na dipatupa di huriata. Atong di bagasan lasti roha tapuji matuhan di bata marende mahita sian buku ende nomor 412 ayat sada doho udutna huhut tapasa mapeliata na muli tu adopan ni debata marende hita. Tuhan
tangya koma piliata. Ale di bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhu selehon-lehon na denggan do na sa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masyan na nilehom mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabewap na husus di jolom. Pasu-pasu medjala ramoti, aso parasya kami pilihanon. Patimbulhon harajaw mutonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tondim. Asalam hutan dahami kodang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magawarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomon ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame, jala-jalo hamu mapasu-pasu nasian Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho. Di sondakon Tuhan di bata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di bata ma bohina tuho. Jala di pasaorhon madame na tutondim.